twiteguye kuzitorera indongozi zikerebutse kuko mwiyandikishije muri menshi nuko mufise ugushaka kunini ko kwitorera indongozi zizoshikana kuri iryo hangiro ry'igihugu cyacu aho twifuza ko bana bwangu dutangura urugendo rugana iterambere kandi urugendo runyaruka muti bizogenda gute izi komine zitatu rero zagiye hamwe bisaba ko zegerana abenegihugu incabwenge indongozi abajejwe umutekano imvukira mugasohora urutonde ibikorwa bikenewe kuja muri porogaramu zizotangurirwako mu mwaka uza musanze mufise ibitabo by'imigambi musubire mubisome ariko mubisomera hamwe ni imwe mu ngingo nyir'icyubahiro yadurungitse kubashikiriza ni ukuvuga yuko tumenyera gukorera mu bumwe uw'ikibago ntiyicare mwavuge ngo je nzokora iby'ikibago uw'imakamba avuga ati jewe n'ubundi bwitwa makamba nzokora makamba wo mu Kayogoro navuga ati twarize imigambi yacu yitwa Kayogoro mufise imigambi y'komine imwe yitwa Makamba iri mu ntara ya Burunga mubaze kwegeranya rero iyo imigambi muzabona ko ariyo myiza twotangurira kugira ngo twiteze imbere vuba na bwangu iyo migambi muzoca muyandika muyishikirize mu intara yagutse nayo niyamara kwegeranya imigambi y'amakomine yose ibishikirize ubushikiranganji ku mugambi umwe nta mugambi ubura ubushikiranganji wegukira ubushikiranganji nabwo buzoca buzana uburyo buvuye mu gihugu muri leta kugira ngo ya migambi ikorerwe ku ntara murumva yuko byoroshe kubaka ibarabara byoroshe kubaka ibitarwa byoroshe kumenya abana tuzoha urucanco byoroshe kuronka uburyo bwo gushira mu ngiro umugambi mwiteguriye kuko muzoshikiriza intara nayo igaruke ibashikirize uburyo bwo gutangura imigambi niyo ndinganizo nshasha rero twatumye kwigisha haba mu ntwaro haba ku benegihugu ni indinganizo nshasha y'intwaro n'ubutunzi mu gihugu izoja mu ngiro twenyeye kwitorera za ndongozi zikerebutse ziciye ubwenge zikunda ibikorwa zikunda abenegihugu nari nababwiye ko nyir'icyubahiro aduhamagarira gutora